Point continue point. Salam nü falilang nü service thsaba nü point khütang ngure. 8, 9. 8, 9. Tsara service kechoko. Atse, atse. Tumütsa. Kingkur la ni tai ko thsaba ni tumütsa. Salam nü point nguyale. Tsarale, atse. Tsaya tsarale. Side change. 10, 10. Khütang competitive la, 10, 10. Church rally kechoko. Pai kyo nye tas le laila thaba choko. Atse, Burma Camp rüzü mamuli ma nü arüh Burma Camp lang roche. Ai kyo West Bengal rü yor thaba nü number 2 nü service. Ani tsü luyare ko khamtang nü cho. Cho. Tsara kechole. Fatsa ai kyo nye ball tsü tsara kechole receive thsale Burma Camp service continue point. 12, 10. 12, 10, sir, out siko. Continue point, 13, 10. 13, 10. Number 2, mamuli mako. Oh, dama yoba thsako. Side change. 11, 13. 11, 13, church area service. Service tsara thsako. Ai kyo nye tsa sisi rako. Side change. 14, 11. Burma Camp 14, 11. Tsarale number 3, service. Tsara kechole, Burma Camp rü, ai kyo nü line po kitsiko. Side change. Side change, 12, 14. 12, 14. Church area service, Burma Camp kechoko. Continue point, 13, 14. Point khüdu nü doe, 13, 14. Tsarale. Abi tsü atsuri ko engineer thsaba sünü measurement shita kyoko. Ai kyo la out siko. Church area nü point nguko. 15, 14. Church area. Volleyball tang nü international asa tu nü recording. Pastor ba te ko. Nü tsü tsü mi nü tsü nü ma nü mai ko. Te tsü mi nü tsü nü chi ma nü mai. Pastor ba nü tsü nü recording thsayo ke. 15 all. Amse tsumele he. Chile, chile. Church area service akalana. Teacher e kwa pizza. Khatam sa service re. Atsama to. Atsama to. Ora teacher e ko. Azar de ko furniture e ko. Continue point. 16, 17, 15. 17, 15 point. Sara chetoko. Ai kyo nü. Side change. 16, 17. 16, 17. Church area nü point atindi ale. Oh, out siko. Continue point. 17, 17. Oh, sako. Khatam suta. Anya ni manya. Anya ya le. Continue point, 18, 17. 18. Ai to nye, adinu mamuli mako, point khüta nguyale. Survey. Line sada la longtoko. First warning, 17, Church area. First warning. Oh, tala ni khetoko, tala. Ni khetoko. Chance kani chara bai Church area la. 18, 19. Side change. Sumina, service ako. Ila, Sara, Sara, nguyale. 19 all. 19 all. Atse. 20-19, last point. 10 point, 10 point. 10 point, 19, Jatiria. Continue. Burma Camp, Nakoko. Hamzechinyale. Kibora Hamzechinyale. Youth referee, nara, tutu chungyali zona, ta ayula ba ka sa nari tutu. Iko choro, iko choro, ata, ata. Oh, kila rajale. La, Burma Camp na point ko. Continue point two. Sunday school department sa ke, ke la yo jo wang le. Sa thik ta bang le. Iru le. Sara. Number 3 na mamuli mako. Kaya iko sa nasa. Number 3 sa Burma Camp. Ara wish kala haya sa do ba. 1-3, 5-10, territorial service. Okay. Church area continue point 2-3. 3. Oh. Ita senior citizen from yale, sumai hamzechinyale. 3 all le koto. Oh. 3. Sara point nguyale, makapyale, makapyale. Sara kejoko. Oh. Sara na, sara bulang, sara kayo joko. Sara. Change. 4-4. Kanan competitive asiyale. Burma Camp service. Tamang, tamang, ho dia. Oh, sir, continue point. 5-4. 5. Sir, service, sir, Burma Camp na. Sir, kita ko, sir, continue point. 6-4. 6-4. Number 5, the service. Continue point. 7-4. So, just together. Already kata tijo. Oh. 7-8. 8-4. 8-4, Burma Camp 8. Sana service. Service, already. Continue point, 6 left. Follow the service. Point. 12. Hello. Asadi la kata pamyaro. Church. Steve lang alam ke lang bro. Asadi. Prize kene bala. Prize asa asa kha dang ni asadi. Ni mo menang ba alam. Oh. Ay, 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 Zara le. Ay, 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 ay. 11-13. Zara ko. Just, Cho. Thank you. Aro. Tumatsa, tumatsa. Side over 14-11. 14-11. Good serve. Aya, muima, muima. Side over 12-14. Homba nitona mui khato yo jako. Aya. 12-14. Continue serve. 13-14. Continue serve. 13-14. Carrying point 14-all. Nere pastor ba ajingki mayo e tsichiko ma do thing ate do ajingki kamko ma. Continue serve. 14-all. Wow. Aya. Side over 15-14. Akamla na de tapya le na rakha. Pass na zuso ya le. 15-14. Cho. Role. Ya. Carrying point 16-14. Continue serve 16-14. Continue point 17-14. Zara le, tanye, aya. Jangrara le. Yes. Continue point 18-14. 18-14. Side over 15-18. 8-5. Side over 19-15. 9-5. Getting Yo, maya up and up. 19-15. Service over. 10.15. Side over 16, 10 point. Makaptangko. 16, 10 point. 10-6. Mara. Continue. Side over 7-10. 7-10. Side over 1-7, 11-7. 12-13. 12, 12. 12-13. 14-12, 14-12. One love. Third quarter. 13-14. Side over 13-14. Side over 1-0. 14-0. Side over 1-0. Side over 2-1. 15-14. Side over 15. 2-1. Service low. Side over. 2-0. 16-15. Nührü belang bachi chali ko tata. Continue point. 3-2. 16-0. 6-6 la. 16-0. Continue point 4-2. 17-16. Continue point 4-2. 7-6. Service, service, yes. Yeah, yeah. 3-4. 17-0. 3-4. Side over. 5-3. Side over. Start. Start hoise. Tike ko, tike ko, makap thinyale. Akulang no do counter no. Matha brai khulibo. Try kurise. Aya, ama khan to na. Bishi hard work ase de. Oh. Chamra bi khai ase. Akap mina tsuyale. Kerla akap tsuyale. Abara ami pire mina kha makap thinyale. Ami pire mina. Khana makap thinyale. Tsukang ko. Alila atitar na tsukang ko. Ape nguso ko sikiri baga. First. Second. First, nilaki, nilaki jire. First, first. Second, second. Third. Second kun ase? Liribi, Liribi. Ya, ekdam jamba chika. Mola le ji. Malio, malio, isa tike no ko malio ate. Kuthi no malio. Khod bi 1, 2, 3 sabi, no? Kuthi ko. Oh, really, se ro, ro, ro. Na khela ro ma ko. Na tura ye lile ko. Ro. Na tura khela ro le ko. Eka da di. Akhi akhang yoba. Disqualify kuribo. Matha kali pra khai jabo lage. Khai khatam howa pichete chamra tu dhuni na jaine tai ke dikhai dibo. Ne? Na? Ne? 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 Hello, come on. Are you be the person yale? Akula na tujo wangkang. Sung, sung, sarapar sarapar ila shangna. Ila nge ka tu tino, volunteer ka tu. Hilaro, chalo ratsa. Na. First, hello, first. First, first. Second. Second. Are secretary ba no. Third, third. Aura. Mombati taki ba family da no. Aura ki. Candle rest. Aura thali, thali. Line up sa. Aura. One, two. Ready, ready. Already candle rest thayale. Mi te ko kharala. One, two. Sir ko. Achawa candle rest ko. Ikon basa mami. Au, mi te ko kharala. VBS form hila mütula choyale, class 12 tashi jere, class 12, 10, 11. Ready. Sir, candle chiki pe ko, mi pe ko, mi pe ko. Ah, mi ko, mi ko. One, two. Coffee tsü Korea lanü müngachoba. Müdhela company coffee tsü lile. Anyanya coffee yongba tsü khütang tsü lile. Ate ko chubala yara tsü coffee tsü khüza kalap jana na khütang tsü le. Youth ti candle rest khajaya le. Technique tiki ko, anya se te ko. Hello, hila Scorpio khüdu. Au, ball si be ko. Parakulang si be ko. Ate, au, se be ko. First, second, third. First, first. Ready? Chalo! Ready thsang, adile thsang. Mütsau nührü. Sa kwa nührü. Ready, ready mütsau. Ready mütsau. Ready na, one, two. First, second, third. So, 2023 Loop Race. Sangtam Baptist Church Metro Sports. Champion, so. Chalo, chalo, chalo. Chalo, chalo. Wow, wow. Service, service. Oh, Kerala Tsoropeko. Tsara, tsara. Passing tsara le, tsara le, tsara le. Mura mo sa kwe. Oh, ini yoko mato, yoko mato. Sikriba thangtang ko mato. Arüh tsai kama arüh te so mila se ro bai. Tsara le, tsara le, tsara le. Kita go sai the one. One love. Supermarket kuna point khüdu müko. Jersey number 8, supermarket dinner. Service sanung. Chalo. Tsara service sako, receive sako. Ata receive sako. Wow. Tsara try sako, will try. Supermarket continue serve. Turning point two, love. Hila hindi ko. Tsara service sale. Hindi amo. Yes. Side over 1, 2. Ade Burma Camp kuna service sanung, jersey number 1. Khütang ta service sare. Burma Camp hi thapta tukala shishi da tu kai kai suno bai. Tsara service sako. Thingda loss. Khüdu na khüdu de thingda loss. Turning point 2-0. Burma Camp jersey number 1. Ara khütang zele atuka thingda joya le. Wow, receive sako. Return receive mako ke joko. Side over 3-2. Ade jersey number 6 na supermarket kuna service sanung. Tsara service sako. Abinü ima dinge jo ama ilai jiya le. Side over 3-0. Ade jersey number 4 Burma Camp kuna service. Tsara service sako. Receive sako. Alarm sako. Continue point 4-3. 4-3, ulta ulta 43. Tsara service sako. Tsara service sako. Ini jadi apa? Mako kita. Continue point 5-3. Jersey number 4, tsara service sale. Tsara le, tsara le. Kechoko! Kechoko! Dali rudi sako! Dali sako! Wow! Supermarket na ga tang makap tang o tuko. Supermarket na receive mako sako. Point 4-5. Supermarket tsara service thsako. Oh. Atüminü thingtalo. 5-0. Khüdunü khüdu thingtalo. Service tsara thsale. Youth rü titi sai nungba. Tarale. Tarale, receive thsako. Main gate. Oh. Main gate la. Jersey number 2 nü ball wrong biba yako. Game table tennis youth. 10 point 6-5. Tripura. Continue serve. Tara receive thsako. Tara roll. Yes. Oh. Jersey number 3. Youth Tripura, table tennis. Youth Tripura. Jersey number 2, the serve thsanung 7-5. Main entrance. Tara serve thsako, Tara kechoko. Yes. Yeah. Well tried. Alila suchi try thsako. Tanye mako cheko. Youth Jersey number 6. Adikehnung zichiyale. Yes, yes. Kadang ta try thsako. Supermarket point ko 11-7. 11-7. Jersey number 5. Service thsayale. Tarale, tarale. Well tried. Continue point 12-7. Supermarket, jersey number 5. Abi yo, kadang thsale. Abi thsade. Point münga thro amaka nungu tule. Tarale. Line. Youth team, side over, 8-12. Gate yang wang, gate wang. Main gate la wang, youth girls, Tripura, TT. 8-12. Jersey number 3 in the service zone. 8-12. Tara service thsako. Wow, wow, well tried. Supermarket kadang ta try thsako. 9-12. Service. Tara thsako, Tara receive thsako, Tara receive thsako. Oh! Kadang ta try thsako, mako cheko. Side over, 13-9. Ade jersey number 3, supermarket champion team thsanung. Service jersey number 3. Kadang ari yola smart eh. Tara receive thsako. Tara thsako. Tara receive thsako. Smart thsako. Yes. Wow. Jersey number 3 nü tangsi jübeko. 10-13. Jersey number 5, Burma Camp service thsanung. Tara service thsako. Supermarket kechoko, tani out tangsi ko. Continue point 11-13. 11-13. Jersey number 5 service thsale. Kadang thsale, kadang thsale. Yes. Yes. Oh. Wow. Atam na tamu tamu maka ko. Yes. Oh. 18-13. Ati manya di ngalang ta sayale. First warning, 13. First warning, 13 for my game, Kurtara Sami Sayale. Yes! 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 Ata si kadang sele, yang nana ta che che bego. Game point 13. Jersey number 5, your service kadang ta sayale, Burma Camp. Yes! No! Volleyball women's final la champion Burma Camp. Wow! Anya di team kadang thsale, kadang thsa tang ta ko. Atu zidu team select thsaro de, hi team select thsaro sa. Volleyball final match. Main final dikehnung. Ground la ro chirung kichire, atheradi. Atheradi shibulung. Ten la, na kasho ni, ni tumaro chomara, na ko. No sa ko nara. Both sides are young. Signal the Kyago Crown versus yellow team. Four versus signal. Aku di point, signal na buko. Chege, ihsa volleyball match kinungba, senior citizen, iku royale, kadang satang yale, tang yo cheta basa. Ami pinye tu basa. Sara tang yo chero, side over thago, one all, ami pi ba zame kire. Ade court area service. Sara tang yale, placing thago. Court area thago. Anya di na kata. Senior sa yale. Side change. Signal na point muko 2-1. 2-1. Service kechoko corner na. Sara tang yo kechoko corner na. 2-0. Side change 2-0. All Cape Town, Cape Town. Service kechoko. Signal kechoko. Service kechoko. Sara kechoko. Signal na. Anya kechoko. Kata sojiya sojiya le. Kalang sara. Signal na sara tang kechoko. 3-2. 3-2. 3-2. Sara, service ko, signal na smash. Out, service ko, 4-2. 4-2. Signal na service, 4-2. Sara kechoko, corner na. Sara signal na choko. Signal na, sara kechoko, out na kechoko. 3-4. 4-3, signal 4. Anya di kata serious la sada yale. Tang yo kechoko, signal na, ta corner na kechoko, thali ade sa signal na. Oh, tingta na point beko. 4-0. Ani di boy. Service choko, sara kechoko, service, sara kechoko, tang yo kechoko. Signal na tang yo kechoko, 5-4. 5-4, sara. Signal na supporter kata yale la. Stand up thsayale. Quarter close. Service close. Side over 5 all. Nührü court nü support müthsa ko, court lang karo de, bidale münguno. Court nü service. 5 all. Service chara thsako, receive chara thsako. Anyüti nü chara shajayale. Chara tingla tayo thsako. Side all, 6 5. Line kick sang, line kick. Signal 6, court 5. Chara, service thsako, out chisoko, side change. 6 all. Khütang competitive, khütang competitive. Chara thsako, chara receive thsako, tayo thsako. Out la tsibeko. Signal nü point nguko 7 6. Signal 7, court 6. Chara service kechoko. Signal nü chara thsako tanye block out thsajüko. Side change. 7 all. Khütang competitive anyütsa. 7 all. Out chisobeko. 8 7. Signal nü service. Mister Along nü service ano. Signal. Chara receive thsako. Chara tayo thsako out la tsibeko. Out la tsiko continue point 9 7 signal nü. 9 7. Service chara thsako. Receive chara thsako. Court nü. Court nü smash. Khechoko. Tale court la zaroko. Atsana service. Chara smash thsako. Along nü chara tayo thsako. Point nguko 10 7. Signal nü 10. Court 7. Chara ko, chara kechoko, tayo thsako, chara atingla, court idea diko, side change. 8 10. 8 10. Court nü service. Chara service, low. Side change. Signal service, 11 8. Chara le, chara le. Court nü smash. Chara thsako, khechoko, tsiko court la. Thali ade signal nü block thsako, khechoko. Chara khülu nü khyako tanye out thsako. Point müngu. Chara le service signal. Khechoko court nü. Placing thsako. Thali khechoko. Court la thsako. Chako. Points. Signal nü nguko 22 17. 22 17. Chara service thsako, khechoko, court nü. Tangno ready thsayale, khechoko, chara khechoko, smash signal. Nyapung la, nyapung la tsokoko, tanye point müngu. Signal nü point nguko 23. First warning. 23 17. First warning. Chara khechoko. Chara placing thsako. Chara ko. Chara tayo thsako. Signal nü. Signal khechoko ade sir. Ready thsako. Tayo thsako. Chara tayo thsayale. Tingta ball thsako. Court nü ball point nguko 18. First warning 22. 23. Game point. Signal nü nguko. Game point 18. Signal nü service. Chara le. Chara tayo thsa, chara receive thsako signal nü. Thali ade sü zaroko. Chara tayo thsako. Makap tingko kang shiba nü. Chara khechoko. Dini nü, quick thsako. point quarter nü nguko 19. 19 game point. Quarter 19, signal game point. Service number 17. Quarter nü service ale. Khütang hai la la ro yale. Tsara khyako, tsara khyako. Anyüti nü tsara tang yale lo sako. Game. Quarter nü game. First round goes to Signal Area. Point 22-20. Signal service. Quarter nü receive thsako, smash thsanü ready la yale. Tang yu thsako, block thsako, signal nü thali smash out la tsisoko. Signal nü points nguko. First warning. First warning 20. Signal first warning nguko, quarter nü placing thsako, points nguko. Signal nü points nguko 21 first warning. Court area 5 nü service. Afa aikyo nye tsara sacha yale, quarter nü smash, signal smash sacha ko khechoko quarter nü. Ba tang chang nang sacha yale, signal nü khechoko smash ano ready, ready la yale, tsara khechoko. Signal nü khechoko, thali smash ano ready, line la tsibeko. Line khubeko, quarter nü points nguko. 22 first warning. Tsara tang yale. Signal tsara tang yale. Side change. Game point 22. Signal in the first round, kuku, koko, ati sa arena. Game point kuku. Kamtako, signal ti. Court nü receive thsako, block thsako. Kema! 2023 champion goes to Signal Area. Sangtam Baptist Lithro Dimapur 2023 volleyball champions tsü Signal Area nü thsako. One, two. Thali remaining girls, ladies, zero no ade. Ade, 15, 15. Irumi zero le, irumi zero le. Atsar rami na. Lovely, hushar sa. Ready? Oh! khüdu bi koko, khüdu khüdu bi koko. Ase. Sina, khüdu bi, khüdu bi, tasung. Müzungnung. Line milaso, line milaso, khüdu bi. Lümtsa zi mado, tsünü koraba mado. Isu. Ho! Ho! Lümtsa zi mado, tsünü koraba. Rungo, aurüti rungo. Tome tsara mukua. Aiya. Khütang müsüla thümchira dile, zatu liti, la kula dela. Tome tsara ko. Hütsüla sabun mi khüdu khüdu mara. Aiya, sabun mi na. Sabun mi na, tsa, te shitai. Mua tu shi, roba tu shitai. Youth the mai sele, aura kaya strong. Captain ronung ba, kichire, ya asang ronung, kikurati, Burma Camp Area, Women's Volleyball Championship 2023. Nya anya ronung kichire, nya anya. Trophy hi asi, lichoba arana jatra thare. Trophy akitha. Trophy akitha. Arana championship trophy ko. Chaka malichoba, araka tang kupal liko. Ate men's volleyball 20. Robot na kichi kajong. Aro first runner up. Ate athera men's volleyball. 2023 volleyball atoda la Burma Camp hiri na shaja na nguchoba ihsa na de arüh ya thingu yale. Tsingrangba nü arüh müwajang, sekro sü mütoza kutsap linü arüh nü nolu müta kyo shaja nü. Atümode khütang künyangre konü seyo chere. Achangka match thambadu dangkhidangnangba la shulung na. Amütsirü ko kire künungba. Sara le. Hiri championship lile, 2023 yo men's volleyball championship lile. Ade next second prize, both area, nya anya ronung kire, nari kire kachonungba. süsürü badminton lirünü. 2023, atherü volleyball team signal mülungnü khyako, ade hila arüh chiye ngukonü künyangtanü yale, sekang sü hiroh-i. Bekhyah amüla la arühnü chiye atsa khichenung, kutsap yoba jangba ihsa apümnü dangkhidangnang jingnung. One, two, three. Thank you. Nice, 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 nice. 1, 4. Reserve. Morning. Side over, 5 1. Getting ball, 6 1. Side over. 1 7, side over. 1 8. Side over. 8 2. Wow. Wow, lovely, lovely. 8 3. 4 6, side of 4 6. Tsale, tsale, chang. 7 4. 8 4. 8. 5 8. 6 8. 9 6. 10 6. 1 6. Reserve. 1 6, 1 6. Wait, 2 6. 2 6. Only 6. Side over 7 2. 7 2. 8 2. 3 8. 9 3. 10 3. Last 3. 4 love. 4 love. Continue. 5 love. 1 5. 15. Right, right, line, right, right, right. 25. Right, right, right. 35. Right. 45. 50. 65, 065. 60. Dale, dale. 60. 76. 86. Only 2 points. First warning 6. First warning 6. Right. 10.6. Nice idea. 7, 10 point. Up. First match, the drawing controlling Coco. Talia. 1 minute break on. Level. Level. Play. One love. Continue. One love. 2 love. Side over 1 2. 1 2. It's a 1 2 1 1. 2 all. 3-2. 3-2. 3-2. Continue 4-2. 4-2. 3-4. 4-all. 2023 final set ko isa. Makap. 5-4. 5-all. 6-5. 6-all. 7-6. 7-6. 7-all. Nice. 8-7. 8-7. 8-all. 8-all. 9-8. 9-8. 9-all. 9-all. 10-9. 10-all. 1-9, 1-9, sorry, 1-9. 2-9. 10-2. One, two. One, two. Three, one. Two, three. Four, two. Five, two. Six, two. Three, six. Three, six. Four, six. Four, six. Seven, four. Five, five, seven. Six, seven. Seven, eight. Seven, eight. Eight, oh. Eight. Finally, go. Final set. 2022 champion, Liri Chambri is here. First warning, 18. 19 all. Level three. Level three. One love. Continue. Hello, 2-1. 2-1. 3-1. 3-1. 2-3. Side out, 2-3. 2-3. 3-all. Continue, 3-all. 4-3. 4-3. Michang chura lego, court la. 4-3. 4. 5-4. 6-4. 5-6. 6-all. 7-6. 8-6. 7-8. 7-8. De. Cha, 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 cha. Good, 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 good. 9-7. 9-7. 10-7. Side change, side change. 11 now. 8-10. 9-10. 10 all. 10 all. 10 all. 1, no. Side change. 1, no. 1, 1. 2, love. Only 2 points. Reserve. Continue, 3 love. Away, 1, 3. 2, 3. Chalo. Chalo. Support sang, chalo, 2, 3. 4-2. 3-4. Check, check. 5-3. 4-5. 6-4. 7-4. Come, they go. 5-7. Go. 5-7. Come, everybody, go. 8-5. First warning 5. 2022 champion, Kore Baya Day 2023. Repeat. 10.5. 2023 youth champion. Once more. 6, 10 point. 6, 10 point. Up. Dalia, Dalia. 2023 champion. Lily Sen, Lily Sen. From Tundra Busti. Second prize, Sitongli and Chongli. Aha. Chalo, chalo. Ate michang match, international match. Kudu China la, kudu Japan la, kudu. 2 love. Asi kashi ko. 1, 2. 1, 2. 2, 0. away. 3-2. 4-2. Side over 3-4. 5-6. 4-5. 6-4. 7-4. Service loss. 5-7. Out. 8-5. 9-5. Makap shangko ta machiko. 9-5. 6-9. 7-9. 7-9. 8-9. 10-8. Side over 10-8. 9-10. 1-9. 2-9. Love 2. Side over. Side over. 3 love. 1-3, side over. 4-1. 2-4. Tara dang ko di dang bala. Atung remi longdap timbom le. 2-4. Ina. 5-2. 3-5. Side over. 13-15. 16-30. Side over. 17-30. 18-30. 14-18. 4-8. 5-8. Only three more. Asang tuzele. 6-8. 7-8. Khütu tuzele, mükapnung lile. Deciding thsanye kang mükapnung lile. Tsara chako. First warning. 17. Game point 17. Side over 18, game point. Game up. Deciding thsanung, khütu khütu koko. At the last minute khütu kyashang sonung. Nice. 14-3. 14-3. 15-3. Service lost. 4-15. 4-15. 5-15. 16-5. Careful, careful. Boy, 17-5. Tunüsa fighting spirit to jale. Never give up. 6-17, hütsü. Hütsü, hütsü. Micha. This is fire. Hey. Chalo. 7-17. Chalo. Kitung khabo. 18-7. 8-18. 10-6. 9-18. 10, 18, only 8 points. 1, 8. 1, 8. Service, service. 1, 8, 1. 10 point. 10 point, 2023. 2 game point. Up, 2023, our badminton champion. Ade ji, kena ba, rolling ichide. First, badminton our champion, Ziricho Mendong Sangma. Na rono ba kichire. Jo, Dalia. Second, Jibong Chome, Lesipi. Come, come, come. 2023 second. Richard H. Oh, no. Thank you.